E faatalofa atu i le maimoa mai si o tatou atunuu i luga o le tatou televise, ia e tuusaoina atu i luga o le tatou Poka Crew TV. Ia, ia le tufuga fautasi, ia o le te manatu i si o tatou atunuu i lenei taeao, ia ua toe lalaga fala, ua toe fai se ua 3 nei tausaga talu ona e le toe fai se tatou tuga fautasi talu ai ona o le pese o le faamai e pei ona iloa foi e si o tatou atunuu i lenei taeao. Ae tuuina sao atu ia le tatou live nei i nei Ukulei, ia e mo le silafia o si o tatou atunuu, o le taimi lenei o lo o i le paepae ulupoo le tatou siamupini ma le tatou talitao o le tatou tugavaa. Ia o o le o le Aito mai Pagopago, Manulele Tausala mai Nuuli, Paepae Ulupoo mai Aua, Taema mai Leone, Segavao mai Upolu. Ia lea ua ma faatasi ai ma le uso ia Tava. Ia e faailoa atu i si o tatou atunuu ia le tatou tugavaa i lenei taeao. Talofa i lau susuga Tava. Ia talofa lau susuga e tusa ai foi ma le tatou faamoemoe i lenei foi itula o le taeao, ia e pei foi ona toe lalaga mai lenei faagatama i si o tatou atunuu. Ia o lea ou te vaai atu e pei o le paepae ulupoo o lo o i ai le talitā i le taimi sa gata ai le tuuga. Ia lea ua 3 tausaga, ia, ia avea lenei taeao o le a faataunuuina le tatou tuuga. Ia o lea e maimoa atu i tai o, o lo o faapena ona ua tusa mai taumua o vaa, o le a sauni e amatalia le tatou tuuga. Le pito lava i tai, o lo o faapena ona taoto mai ai le taema, le vaa lea Leone, sosoo mai ai lou itu taumatau, o lo o i ai le vaa lea o le Aito mai Pagopago. Sosoo mai ai ma le tatou sa mai le motu tele i Salafai, le Don Bosco, ia po o le vaa o le aoga lea Don Bosco, ia ma sa ia lua paepae ulupoo, o lo o faapena ma le Molele Tausala, o lo o faapena pito mai uta i le taimi nei. Ia o lo o toe fai tusa mai lava taumua vaa, o le a sauni amatalia le tuuga i le taimi nei. Sauni o le a pafaga. Ia nau pafana, nau pafana, o pena ona, o lo tau fai tutusa ma mai le le mai o tatou tatou sa taimi nei. Ia o lo faapena ona motu motu mai le pito i tai le vaa lea o le taima, le taima mai le afioaga o Leone, o lo faapena ona motu mai le pito i tai. Ia ia na o lo sau tuuga. Ia te vaai atu o lo tau fai tutusa mai le pito tolu la le pito i tai a, le vaa lea o le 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 tatou sa lea ma le motu tele i Salafai. Ia ma le pagopago o le vaa o le Aeto, ia ma le vaa lea o le Taema mai Leone. Manaia le tuuga fetaui lelei ma le ma le tala i le tau, a, le malu, manaia le tuuga i le taimi nei. Ia ou te vaai atu lea ua i luma le Aeto mai Pagopago, ia e le gata foi lea o le Segavao mai Upolu. Ia o lo o tautai e le tamaitai ia Sita Mataeo. Ia, na ua i ai i luga o le tatou tuusauina atu i luga o le tatou Poka Crew TV i lenei taeao. Ia malo a. Ia o le a le, o le a le faailoga o le tatou tuuga lea i le taimi nei? Ia, mo le silafia e si o tatou atunuu, e 50,000 le manumalo o le muamua, sosoo mai lea ma le 40,000, ia le gata foi lea o le 30,000 o le tutolu, ia o le tufa, ia e 20,000, ia ma le tulima e $10. $10? $10. Tele o lena tupe sole. Lena ua mimilo tonu mai le tatou tuuga i tua tonu lava o le tatou Star Keys. Ia lena ua fai atu miliga le tatou sa mai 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 Upolu. Le Segavao ma le Aeto mai Pagopago. Pera ma le toe 200 mita o le tino le tatou tuuga, o lo o fai atu pea le finauga, o lo o fai atu pea le finauga, o lo o lima nofoa o lo o i luma ai le vaa lea o le Aeto mai le taumua o le Segavao mai Upolu. Ia lena la ua luga ape foi o le Aeto, ua i luga ape foi o le Aeto, ua fiafia ma pepese, ua sola ma le siamupini i lenei foi tausaga le miliga vaa 2022, le $50,000 o lo o tulaga lua atu ai ma le tatou sa ma le motu i Upolu, le Segavao o lo o tautai ma le tamaitai Asita Mateao, ia na foi ua tini atu mai le tatou logo tolu le, le tatou sa lea o le taima mai le afioaga o Leone, ia a o le tulaga fa ia ma le tulaga lima o lo o taufai tutusa atu ai le taumua o le paepae po ia ma le tatou sa lea mai Nuuli le manulele o le tausala. Malo i lau susuga Tava i lenei taeao. Ia, e na sa maua tou faafofoga mai i le tuusauina atu i luga o le tatou TV o le Poka Crew. Ia, ia le faagatama foi e pei ona i ai lenei aso. Ia, le na sa maua tatou silasila mai foi i susuga ia Tava. Ia, o se taumafaiga lava a le Poka Crew, ia aua le maimoa mai o si o tatou atunuu i lenei taeao. Ia, o lena sa maua outou tilotilo mai, o le paepae o le po sa i ai le tatou talitā i le tausaga pei ua mavae. Ia, a o lea ua seia e le, e le Aeto mai Pagopago ia le tatou talitā i lenei tausaga 2022. E le a sau faafofoga alii Tava ma sau silasila foi i le tatou tugavaa i lenei taeao? Oka, kua faamalieina. Pau le se tuuga i lenei tausaga ua ese, a, mai le 3 tausaga lea na tatou le toe vaai ai mea ia i luga o le sami, a, ia lea la matuai 100% le faatinoina o tatou sa i le tuuga i le taimi nei. Ia ma ou te iloa foi, ia, ua sui le tatou siamupini i lenei tausaga. e pei ona uua e paepae poo le kalika le tatou tuuga i la tausaga mavae. Ia peitai ia o lea ua sola ma le aeto mai pagopago le tatou tuuga i lenei taeao. Ia mea lea e momoli atu ai le faamalo ma le faafetai e tusa ai ma le manuaga i luga foi o lenei ala TV, le Poka True TV, aua le tuusao atu o le tatou taaloga o le Tugavaa i lenei foi tausaga. Ia manuia faatausaga ma totoe lenei aso, tofa soifua. Ue mai faamolemole, siva i le keke se sole. Aua le